Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef ddabex uḍar, ddabex uḍar, imi ass-akini tafidiṛalit n tmurt n Lezzayer n ddabex uḍar, la FAF, tessufeɣ-d yiwen n ulɣu anda i d-txebber belli ad d-tili tuɣalin ɣer les compétitions à partir n wass n lǧemɛa 10 novembre akini i yebdan iḍelli. Donc, ad uɣalent les compétitions. D acu kan, d acu kan, xas ad uɣalent les compétitions, yeɛna tirebbuyaɛ ad urarent bla ma yeḥḍer-d le public. Donc, c'est des rencontres à huis clos. À huis clos, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi, dɣa ad wen-id-nesken le communiqué, d acu i d-yenna. Donc, la Fédération algérienne de football porte à la connaissance des ligues et clubs de football de la reprise progressive de toutes les activités et compétitions footballistiques à compter du vendredi 10 novembre 2023. Toutefois, les rencontres de football se joueront à huis clos, huis clos avec S, hein, une faute, selon le même calendrier en vigueur pour la saison 2023-2024, iruḥ le O di saison, jusqu'à nouvel ordre. Bon, wakini le texte-agi newwi-t-id, donc, copier-coller di le site n la FAF. Donc, voilà d acu ara d-nini. Donc, c'est la reprise, meɛna à huis clos ara d-ilint temliliyin, ama dagi Tizi Uzzu, ama anda nniḍen. C'est dommage, kan teẓram la FAF teḥbes la compétition à partir du 18 octobre, mbeɛd mi ifuk winat-nni, l'espace-nni FIFA. Donc, deg yimir, ami d ass-akini i d-annonsin ayma d le 10, ça veut dire iṭul lḥal, u lḥaqiqa teḥbes la compétition à partir du 7, à partir du 8, ad nini du 8 i teḥbes la compétition. La JSK di tama-s tettheggi, bien sûr, ar tuɣalin akini, ad nuɣal ɣef wayen di tewriqt nniḍen. Donc, voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ma yella kra d ajdid nniḍen, ad t-id-nawi, bien sûr. Ar tufat.